Тунтикунсерен правительство членӗсемпе ирттерекен ларура финанс министрӗ Светлана Енилина республика бюджечӗ кӑҫалхи 5 уйӑхра мӗнле пурнӑҫланнипе паллаштарчӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне Чӑваш Республикин хысни 15 миллиард та 160 миллион тенкӗпе танлашать. Налукран кӗрекен тупӑш 9 миллиард ытла. Налукран кӗмен тупӑш 365 миллион тенке яхӑн. Республика хыснине федераци бюджетӗнчен тавӑрса памалла мар укҫа-тенкӗ 5 миллиард ытла куҫнӑ. 13 миллиард ытла социаллӑ политика, культура, вӗренӳ, сывӑ сыхлав тытӑмне уйӑрнӑ. Экономика секторне аталанма 1 миллиард ытла пӑхса хӑварнӑ. Ҫӗртме уйӑхӗ пӗрремӗшӗ тӗлне тупӑш тӑкаксенчен 1 миллиард ытла пурнӑҫланнӑ. Чӑваш Ен правительстви ҫирӗплетнӗ ӗҫсене пурнӑҫлама хыснаран укҫа-тенкӗ вӑхӑтра куҫарать.